Хайи чиляй авахьзавай вацӀу гъейри дад жедай туш. Халкь сад хьана аквадалди, лезгидин рикӀ шад жедай туш. Квез нисин хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! Ша чна лезги чӀалай чирвилер артухарунин передача давамарин. Къе чна кӀанивал гаф веревирд ийида. КӀанивал. КӀани, кӀан хьун лагьана чун гъавурда акьазва. КӀанивал вири стилриз, муьгьуьббат, ашкъи, ашукьвал вини стилри ишлемишзава. Гьайиф хьи, ашкъи гаф чна тӀимил ишлемишзава. Исятда чна кӀанивал гаф падежризни дегишарда. Вуч, асул падеж, кӀанивал, актив падеж, куь кӀанивили, талукьвилин падеж, куьн кӀанивилин, гунугин падеж, квез кӀанивилиз. Секинвилин сад лагьай падеж, кве кӀанивиле, кьвед лагьай падеж, квел кӀанивилел, пуд лагьай падеж, квев кӀанивилив, кьуд лагьай падеж, квехъ кӀанивилихъ, вад лагьай падеж, квек кӀанивилик. Къакъатунин сад лагьай падеж, квяй кӀанивиляй, кьвед лагьай падеж, квелай кӀанивилелай, пуд лагьай падеж, квевай кӀанивиливай, кьуд лагьай падеж, квехъай кӀанивилихъай, вад лагьай падеж, квекай кӀанивиликай. Арачивилин сад лагьай падеж, квелди кӀанивилелди, арачивилин кьвед лагьай падеж, квевди кӀанивиливди, арачивилин кьуд лагьай падеж, квехъди кӀанивилихъди, арачивилин кьуд лагьай падеж, квекди кӀанивиликди. Гила чна кӀанивал гаф кваз предложенини туькӀуьрда. Дидедин кӀанивилихъ кьадар авач. Гзаф лезги шаиррихъни муьгьуьббатдикай, кӀанивиликай шиирар ава. Чна туькӀуьрай предложенидихъ еке мана ава. И кар чаз Хуьруьг Тагьиран Диде шиирдайни аквазва. Зи рикӀе на харжна ви кӀанивал, партални фу, акьул, насигьат гана. Лезги литературадин буба тир чӀехи шаир Етим Эминани муьгьуьббатдикай, кӀанивиликай гзаф шиирар туькӀуьрнава. Муьгьуьббатди лацу ийизвай чуру кьил, вун къакъатна гъамари заз гузва кьил. Зи туьквезбан, регьим ая, яхъ зи гъил, язух ша тӀун ваз я гьа зар гуьзел. КӀанивиликай лезги халкьдиз гзаф маниярни ава. Абурун гуьрчегвили лезги халкьдин рикӀера ашкъини твазва. Зи мурад гьар са касдин рикӀера кӀанивал хьун я. Къе чун акьулдикай мисалдал акъвазда. Багьа хъицикьдикай бармак цаналди акьуллу жедач. И мисал алай вахтунал гекъигайтӀа жеда. Вучиз лагьайтӀа исятда халкь шейини алдатмишарзава. Вуна гьикьван гуьрчег, багьа шей алукӀайтӀани, кьиле акьул авачиз хьайитӀа, затӀаривай ана акьул тваз жедач. Гьелбетда, акьалтзавай несилрин гзафбурун фикирарни, гьайиф хьи, затӀунихъ, пулунихъ акьул къачуз жеда лагьайбур я, амма абур алдатмиш жезва. Акьуллу касдивай гьихьтин четинвилер хьайитӀани, вичиз дуьз рехъ жагъуриз жеда, амма акьулсуздивай а кӀвалах жедач. И фикирар аялзамаз диде-бубади кьилевай, рикӀевай ивида туна кӀанда. Акьуллу касди гьи рекье хьайитӀани гъалибвал къачуда. Алай вахтунда гзаф инсанри чеб масадалай алчах такурай лугьуз, чирвилер гуьгъуьна ваъ, шейэрин гуьгъуьна жезва. Гьар са аялди гъвечӀи чӀавалай чирвилер артухариз ва чӀехи хьайила чпивай масадаз хийир гудайвал, хатур-гьуьрмет жедайвал авуна кӀанда. Чпин алакьунар вини дережадиз хкажна кӀанда. Им еке зегьмет я, амма и зегьметдиз вичин къимет ава. Пулуналди ваъ, инсандин гафуналди. Мад чавай и мисалдиз ухшар са мисал гъиз жеда. Бармак алукӀна лугьуз кьилиз акьул къведач. Квез чирвилерин рекье агалкьунар хьуй, зи азиз тир лезги халкь. Къе чна Ибрагьим тӀвар гьикӀ арадал атанатӀа ва адан мана-метлеб чирда. Ибрагьим тӀвар чал араб чӀалай ва я туьрк чӀалай атана лугьуда, амма чаз гьеле дуьздаказ хъсандиз и кӀвалах чидач. Лезги чӀалал и тӀвар чагай таржума ийиз жеда халкьдин буба. Татар чӀалай таржума авуртӀа, пайгъамбар лагьана гъавурда акьазва. Ибрагьим тӀвар чал араб чӀалай ва я туьрк чӀалай агакьна лугьуда. Амма хъсандаказ и тӀвар гьеле тарихда чирнавач. Лезги чӀалал и тӀвар халкьарин буба лагьана гъавурда акьада. Татар чӀалай таржума авуртӀа, пайгъамбар лагьана гъавурда акьазва. Гьавиляй гзафни-гзаф татар халкьдал ва ислам дин кьабулай халкьди и тӀвар ишлемишда. Ибрагьим тӀвар маса гьукуматра Авраам яз ишлемишзава. И тӀвар еврей халкьдин чӀехидал ала лугьудай. Авраам тӀвар еврей чӀалани халкьдин буба жеда. Сифтедай адал Аврам тӀвар ава лугьудай, амма Аллагьди адаз Авраам тӀвар эциг лагьайла, ада вичин тӀвар дегишарна. Гьавиляй тӀварцӀин манани дегиш хьана. Аврам чаз жезва буба, Авраам им чаз халкьарин буба лагьана гъавурда акьазва. Гьавиляй тӀварцӀин манани дегиш хьана. Мумкин я, Ибрагьим лугьуз арабриз регьят тир Авраам лугьудалди, амма маса медениятда тӀварцӀиз анжах са мана ава: инсанрин чӀехиди. Гьар гьукуматда анжах чпин чӀехиди лугьуда. Ибрагьим тӀварцӀикай маса тӀварарни арадиз атанва. Ибрагьим Халил, има перс халкьди гзаф ишлемишзава, кьве тӀварни чаз Ибрагьим ва дуст, Аллагьдин дуст. Ва кьведни чаз араб чӀалай къачуна. Ибрам Халил. Ибрам Халил чаз Ибрагьим Халил лагьана гъавурда акьазва, амма гзафни-гзаф лезгийри ишлемишзава. Ибрагьим тӀвар вини дережадиз акъудай лезгийрихъ ва маса миллетрихъ гзаф ава. Чна абурукай са шумудан тӀвар кьада. Лезгийрин тӀвар-ван авай, медениятдин карда вини дережада агалкьунар къазанмишнавай кьегьал, прозаик, драматург, публицист ва чӀехи шаир Ибрагьим Гьуьсейнов. Гьайиф хьи, 2 лагьай октябрдиз чӀехи шаир рагьметдиз фена, амма лезги халкьдин рикӀера ам гьамиша амукьда. Ибрагимов Ибрагим Нурмагомедович. Лезги халкьдин хва. КӀуьд сеферда гъилер кутунай вири гьукуматда сад лагьай чкаяр кьуна. Каспийскда яшамиш жезва. Газизуллин Ибрагим Галимович, лётчик, ЧӀехи дяведин игит. Ибрагим Гасанбеков, авар халкьдин кьегьал хва, Анжи командадин капитан хьайи футболист. Ибрагим Шамаев, дарги халкьдин ашукь ва масабур. ГьакӀни Пушкинан акьалтӀар тавунвай Араб Петра Великого тӀвар алай романдин кьилин игитдин тӀвар Ибрагим я лагьана гьалтзава. Гьаниз килигна пьесани эцигнава. Чаз аквазвайвал, Ибрагим гзаф дерин мана авай тӀвар я. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз нур алай, чӀал гадармир виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз шад авун. СтӀал Муслимат. Гьа иналди чна чи передача акьалтӀарзава. Яб гунай квез чухсагъул. Сагърай.